Stefnuleit áskiptatrétt ég og starfa sem vörustjóri á Stafn Íslandi. Í dag er leikina fyrir ykkur eina kjarnaþjónustum okkar, en það er nýtt innskráningar og umboðskerfi Ísland.is. Við lögum upp með að búa til örugt og skaðalegt kerfi sem stofnanir geta nýtt til að auðkenna notendur sína á netinu. Þegar að innlengu kerfisins er lokið, munu notendur því geta auðkennt sig inn í hvaða opinbera stofnun sem er og flakka á milli stofnana við single sign-on. Ef við tökum dæmi um gögn sem krefjast auðkenningar eru til dæmis upplýsingar um heilsu, skatta, stöðu við ríkissjóð, upplýsingar og fasteignaskrá og svo mætti lengi telja. Í greiningu við nokkar sáum við að notendur gerðu kröfur að geta innskráð sig fyrir hönd annara. Kerfið var því útfært með umboðsvirkni þar sem einstaklingar geta gefið öðrum umboð til að framkvæma hluti fyrir hönd þeirra. Þá útfærum við virkni þar sem upplýsingar heimildir eru líka sóttar í gögn stofnana. En til að byrja með þá munum við sækja forsjártengsl til þjóðskrár þannig að foreldrar geta auðkennt sig fyrir hönd barnanna sinna og upplýsingar prókurhafa í fyrirtækjaskrá hjá RSK til að einstaklingar geti auðkennt sig fyrir hönd fyrirtækja. Við sjáum fyrir okkur í framtíðinni að sækja fleiri gögn þá sem eiga hafa réttindi fyrir hönd annarra, svo sem persónlega talsmenn fatlaðra einstaklinga. En af hverju stafrænt Ísland að búa til innskráningarþjónustu? Eitt af okkar markmiðum er að búa til endurnýtanlegar kjarnaþjónustur fyrir stofnanir og auka þar með samlegar áhrif í rekstri upplýsingatæknikerfa ríkisins. Því með miðlæri innskráningarþjónustu er rekstur, viðhald og þróun gerð á einu stað í stað þess að alla stofnanir séu í sínu horni að gera sömu hlutina. Með einni innskráningarþjónustu verður upplifun notandans líka sem best þar sem að hann þarf þá bara auðkenna sig einu sinni og getur sótt gögn sín í mismunandi stofnunum. Kerfið er byggt upp á þeirri hugmyndafræði að það er alltaf einstaklingur sem auðkennir sig inn og framkvæmir aðgerðir annarkort fyrir sjálf sig eða fyrir hönd annar aðila, til dæmis lögaðila. Einstaklingar munu því ekki deila sameiginlegum aðgangi, heldur alltaf auðkenna sig inn með rafrænum skilríkjum og kerfið skila þeim heimildum sem notandinn hefur. Það að einstaklingurinn sé alltaf auðkendur er mikilvægt upp á öryggi og rekjanleika. Stofnunir munu þó geta aðgangsstýrt einstökum hlutum vefsvæða sinna og sannreitt notandann og hans aðgang gagnvart vefþjónustu sínu. Þetta gefur stofnunum tækifæri á að tryggja að engin sæki gögn nema þau sem hann hefur sannlega hefur aðgang að eða réttindi til þess að sækja. Eins gefur þetta stofnunum tækifæri á að otilloka aðgerðir þannig að hún sé rekjanleg niður á þann einstakling sem framkvæmdi hana þegar það á við. Til að lýsa virkni kerfisins betur ætla ég að taka svona dæmi. Stofnun sækir að nýta sér innskráningarþjónustu Ísland.is. Því næst setur stofnun upp tengingu við innskráningarþjónustuna og að lokum skilgreinir hún stillingar í afmerkerfi. Við lögum upp úr því að hafa kerfið breytalegt, configurable, þar sem stofnun getur skilgreint stillingar á heimildum eftir þörfum. Ef við getum tekið dæmi að heilsuvera myndi hugsanlega vilja búa til heimild þar sem að foreldrar geta leitt foreldrar að sýsla með börn sín, en heilsuvera myndi kannski ekki vilja að fyrirtæki vera að loka sig inn. Þetta er svona dæmi um stillingar. En hér sjáum við upptöku úr afmyndkerfi innskráningarþjónustunar og það er ágætt að taka fram að þetta er úr dev umhverfi okkar. Í kerfinu getur stofnun búið til klæjenda, resursa og tilgreint skóp eða heimildi sem kerfi á að hafa. Þá geta stofnunir líka tilgreint sértækar heimildir sem bara ákveðnir notendur eiga að fá. Og þegar kerfið er uppsett
getur einstaklingur nota þjónustuna til þess að auðkenna sig. Notandinn getur valið úr því að nota rafræn skilríki síma eins og við þekkjum það. En líka nýtt auðkennisapp, en það gerir notandinn kleift að auðkenna sig á þægilegan og einfaldan máta. En svo auðkenning krefst ekki símkort sem getur verið hentugt, til dæmis fyrir Íslendinga í útlöndum, gefið að þeir hafi rafræn skilríki, það forsenda. Og svo þriðja leiðin auðkenning með skilríki á korti. Þegar einstaklingur hefur auðkennt sig inn í kerfið, sækir kerfið það heimildir sem notandinn hefur. Og hér má sjá dæmi eina leið til að birta notandinnum heimildir sínar. Þannig að eftir að notandinn búin að auðkenna sig inn, þá getur hann valið úr fyrir hönd hvers hann ætlar að skrá sig inn sem. Önnur leið að hleypa notandanum beint inn, sleppa sér þessum glugga, hleypa notandanum bara beint inn eftir auðkenninguna og leifa honum að skipta prófíl eins og við þekkjum það í Google-vörunum. En sem sagt, við ákveðum að fara þá leið á nýjum mínum síðum þó að þessi leið sé líka möguleg. Og mér langar að sýna ykkur dæmi hvernig notandi getur loggað sig inn á mína síður fyrir hönd fyrirtækis. En þess má geta að aðgerðna sem hér sjást eru raunveruleg vefþjónustuköll í dev umhverfi RSK. Notandinn, hann auðkynir sig inn á mína síður. Heimildir hans eru sóttar og hér sést að hann prókurhafi fyrir nokkuð fyrirtæki. Hann velur eitt af þeim fyrirtækjum og skráist á inn sem það fyrirtæki. Og það sem gerist hér að auðkenningatókin uppfærður en notandinn sem að framkvæma aðgerðarnar helst í tókunum. Á sama hátt getur notandinn loggað sig inn fyrir hönd barnsins. Við sækjum forsjártengslin með vefþjónustukalli í þjóðskrá, eins og áður var sagt. Og með því getur einstaklingurinn auðkennt sig inn fyrir hönd barnsins með því að velja þá listan hér. Ég þarf svolítið ekki sýna það. En eins og áðan að þá eru þetta raunveruleg vefþjónustuköll. Og ef við snúum okkur að umboðskerfinu, að þá getur notandi gefið öðrum heimild til þess að skoða gögn sín eða svona akta sem hann. Og hér má sjá að gervimaður Evrópa innskráður, en hann ætlar að gefa öðrum heimild til að sjá ákveðna hluti á mínu síðum. Hann flettur upp einstaklingnum sem á að fá réttindin og velur hvaða heimild þessu notandi á að fá á mínu síðum. Og þá getur hann breytt líka réttindunum og hér hann að velja þess að hvað þau að gilda lengi. Og svo á yfirlitssíðunni fær hann lista yfir þá einstaklinga sem hann hefur gefið heimild á mínu síðum og hver þau réttindi eru. Og svo líka mjög auðvelt að eyða réttindunum. Búm. En já, þetta sem sagt virkni kerfisins í stórum dráttum. Ef við snúum okkur að tækninni, að þá lögðum við upp með að búa til kerfi sem það sem að öryggi og upptími tryggt. Innviði kerfisins í skýjunu og við nýtum okkur alla þær lausnir sem að það býður upp á til að tryggja meðal annars að kerfið skali satt. Öryggi meðal annars tryggt með enkryptuðum gagnasamskiptum og grunnum og allur okkar gagnaflutningur frá og til stofnana fyrir gegnum X-Root. Kerfið vaktað allan sólarhringin en við leggjum mikla áherslu á logging og monitoring í allir okkar þróun og rekstri. Þá er það reglulega skannað fyrir veikleikum og hefur verið tekið út af þriðja aðila sem sérhæfir sig í öryggisúttektum. Kerfið fylgir nútíma tæknihögun en innskráning og þjónusta notar Identity Server 4 eins og ekki talaði maðan sem Authentication Server sem útfærir OpenID Connect og OAuth 2 staðla. Ef við skoðum kerfisögunina þá samanstendur það þessum hlutum mjög hæglega vel. Við mótum notanda eins og við sáum það hér áðan. Identity provider en við nýtum okkur þjónustu auðkennis sem við sérum að halda utanum stafran auðkenni einstaklinga og innskráningu þjónustu Ísland.is sem sækir heimildir notenda til þjóðskrá, RSK
og í umboðskerfi Ísland.is. Og síðast en ekki síst admin-kerfi, en hugmyndin þess að stofnanir geti breytt og bætt stillingar eins og ég sýndi á þeim. Þá langar mig aðeins að lýsa fyrir ykkur þróunarferlinu í þessu verkefni. En kerfið hefur sem sagt verið þróað í samstarfi við tækniteymi Starfs Íslands, Aranja, Fugla og Andes. Og við höfum unnið verkefni eftir Agile og DevOps hugmyndafræði, þar sem að við höfum lagt upp með að koma út litlum útgáfum á production mjög reglulega. Þar höfum við nýtt okkur feature flag, þar sem við prófum ákveðna virkni og afmörkum notendahópum. Allur okkur útgáfuferill er sjálfvirkur sem styttir útgáfutímann þannig að við getum þróað og brugðist strax hratt. Og við gefum út á dev, staging og prod og nýtum okkur þau umhverfi í prófunir. Við leggjum upp með að búa til sjálfvirkpróf til að prófa kóða og business logic og við höfum lagt mikla áherslu á álagsprófunir í þessu verkefni á production-like umhverfi. Við höfum unnið í nánu samstarfi við stofnanir sem eru að þróa og prófa kerfi á mót okkur og þar má nefna til dæmis Reykjavíkuborg. Að vinna náið með stofnunum flýtir öllu hugbúnaferlinu þar sem endurgjöf kemur snemma í ferlinu og það hægt að bregðast hratt við. Þá næsta rótafinu, við höfum lokið við auðkenningu einstaklinga en þá virkni má sjá inn á beta-síðum. Og þá innskráning forsjáraðala, brókuruhafa og umboðskerfi í betaprófunum hjá afmörkuðum hópi. En það þýðir að við erum enn að ítra þá virkni en vonandi munum við vera tilbúin með fyrstu útgáfu í Q3 á þessu ári. Við erum byrjað að tengja samstarfsstofnanir okkar við þróunar umhverfi og næsta skref er að stofnun tengist okkur í á raunumhverfi og fara að nota kerfið fyrir sína notendur. Við viljum að stofnunni geti afgreitt sér sjálfar og því þurfum við að ítra admin-kerfi til þess að gera það físilegt. Og í byrju næsta árs munum við svo bara halda áfram að bæta við stofnunum og beita agile hugmyndafræði þar sem við ítrum kerfi eftir þörfum stofnunna. Með þessu vil ég enda þessa yfirferð á innskráningar og umboðskerfi Ísland.is. Og minna á að þróun og handbók okkar má finna á vef okkar. Þetta er þess. Takk fyrir þetta. Heyrurðu í mér? Jó. Já. Já, ekki. Ég ætla að fá að spyrja þig hérna spurninga sem hafa komið í gegnum Slido. Ein hérna frá Hafdísi í bígerð að einfalda umboðsmannakerfi Ísland.is sem vefst töluvert fyrir notendum í dag. Umboðsmannakerfi. Er það umboðskerfi? Ef það er umboðskerfi, já, þá klárlega erum við að gera það eins og ég kannski var að demóa hérna hér á undan. Ok, geggjað. Og svo önnur hérna í lokin, kerfið stofnunum að kostnaða lausu? Já, sem sagt stofnunum þurfa að bera kostnað því að integreita við kerfið en hérna það þeim bara ókeypis að tengja. Takk kærlega fyrir þetta Hrefna.